Hiner. Duha ra may kota na. Luto na gani guys. Luto na oy. Balik na gani oh. Gani ara ko diri ang way puli-puli oy. Karon? Way puli-puli gani nga pa ako rito. Bro, magkaroon pa kayong abot siguro. Bro, magkaroon pa kayong abot. Ha? Bro, magkaroon pa kayong abot ng kitaan. Gani ara ko diri. Sige. Injo na, Injo? Injo na? Di ba, Injo na? Order ba sira? Oo. Unahong. Way puli guys. Papa. Putla na ikog. Luto naman nila. Luto na. Hinahinera. Simba para bakoron. Panas padre. Tuwa na, karoon pa yung labay. Ha? Tuwa na. Wala lagi. Okay lang po. Isa may mo puli na kay. Pulihan na nun daron. Ha? Pulihan na nun daron. Wala may nung pila ka mo. Sige, salamat.